Ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo na ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti neng pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tukso, nune ikabus mu kami king marok. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran ing pengaku nang Kristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misteryo ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakarasan ming daptan, layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Careon, Ronnie Gatus, Ningning Paarit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Dag family, Ambrosio and Edna Maglalan, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Eric Pantig, Reyel Cunanan, Jason and Jane Dabu, Narido and Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Emerito, Zenaida, Erica, Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Flair David, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Melvin Lagman, Noli Lagman, and Harold Dungo. Para king birthday nang Caitlin Gosum. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and AJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Joshua Angeles, Jay Carewon, Mark Ener and Jeremy Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, UG and Mary Chris Sason, Francis Dabu, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Asmin and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mary and Jeffrey Rabadon, Apoles and Piches Ocampo, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Maria Bernadette, Vincent, Emmanuel and Stella Macabinta, Francis and Chris David, para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Biscoco, Josie Inco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta, Wela, Raquel, Reyel, Roelio, Romy, John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolus, Monico Tungol, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Marly Guevara, Banjo Serrano, Emily Garcia, Francisco Domingo Jr., Jane Lagman, Marcelina Canlas, Jose Mariano, Marsing Lagman. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Simeon, Maria, Godofredo, Godofredo Dayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gaza, Marisa David, Jolica David, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Dominador Junior, Willie Layug, Ramon, Billy, Estelita, Seferino, Remedios. Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Shermaine, Elena, Ronnie, Elena, Ronnie, Reino, Jose Flores, Rey, Julieta, Job Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Virginia Cueno, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Amelita Sanchez, Florentina, Florentino, Luisa Reyes, Bienvenido Giao, Virginia, Renato Manlutak, Leander Orense, Teresita Tobil, Gloria Roque, Maura, Antonio, Pantaleon David, Ines Maglalang, Ramon, Billy, Estelita, Seferino, Remedios, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti murin. Kaluguran kapatad, linub tana kareting banal a aldo, Maleldo, Semana Santa. At kabang papalapit ing kekatang pagsadyan a kapiestan ning pamanyubli nang mebie ning Apung Ginu, aduan tamu na sana dinan na katamung sikanan, dinan na katamung tepakan, bang kanita arapan tamu ing katutuan. Katutuan tungkul kaya, ampong katutuan tungkul kekatamu. At para bang kanita naman, tune talang asadya ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, balikdan tamu ing katutuan na palpikasala tamu ngan. At marap tamu king Apung Ginu, bang kanita kapamilatan ning kayang lugud at pakalulu, atimawa na katamu king kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Ginu a Dios tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mibibie at magaring kambe mu at ing Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ika ing kakung talasuyu, uli mu purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdipensa nang kakung daraptan, at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduanan na ku ning Ginu, gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, Ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku ing pamagabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamagabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salulungan. E mu paintulut kaku tugpa ing kabiguan, uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku. Metung aku ta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingan. O Dios ku, iligtas mu ku karing e mayap a tau, karing gamat da ring e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan pa manibat kanitang anak ku. King mabilug kung bie keka ku manalig, ika na ing miningat at minantabe kaku. Manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus katasan, agyang iti e ku aintindian. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. At aku naman alang tuknang mamalita karing makapagmalala mung dapu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad, at e ra balu nung ninu ing amanwa na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanwa na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanwan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti, yapin ita." At inyang asoso ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas, ing talaingat karing salapi ra, at ing minisip king pasaliwa neng Jesus king kailangan da para king fiesta, o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na ning Judas ing tinape, agad neng meko, "Bengi na kanita." Nganang Jesus, kalakwan nang Judas, "Ngeni, mipaligaya ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, 'E kayu makapunta king puntalan ku.'" Nganang kinutang Simon Pedro, "Ginu, nu ka munta?" Mekibat ya i Jesus, "E ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku, oneng kaybat makatuki ka." Nganang pasibayung kinutang Pedro, "Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka." Mekibat ya i Jesus, "Idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatlu bayu ya tulauk ing tatsu." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ini pung ebanghelyung kekatamung dimdam, ibat ya kang San Juan. At metung a papakit nang San Juan kekatamu, king kayang ebanghelyu, tungkul kang Jesus, ninu i Jesus. Dinatang i Jesus, magdala yang katutuan at iya ing katutuan. Nya sa potang marap ya kang Pilato, o ini ing pisasabian, sabian na, "Dinatang ku para king katutuan. At ninuman ing makiramdam king katutuan, iya ing atyu kanaku, atyu keng panig ku." At i Pilato kitang na nanu wari ing katutuan, ngana, metung yang patutu na ala ya keng panig nang Kristo. Itamu pu, buri tamu ngan ing katutuan, ne pu? Buri ta ing katutuan, pero e malalagua pu ing katutuan. Ing Apung Ginu, lalung-lalu na pu king Ebanghelyo nang San Juan, pilan beses potang atin yang sabian, pakadikdik ne talaga ing katutuan sasabian ku kekayu. Buri na sabian, e mu ne kakalingwan ita. Uling malyari meng taya ing bie mu karin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ngana. Metung alimbawa ken, ya pin king Ebanghelyo, na makananu kaybat na lang inos bitis ding kayang disipulo, kaybat Jesus pagsabian na la. At sinabi nang makanyan, ing metung kekayu pagtaksilan na. Pero bayu na sinabi ita, atin ya pa mung binanggit, ing katutuan sasabian ku kekayu. O ining katutuan, ing metung kekayu pagtaksilan na. At anyang damdaman da ring alagad ini, metung kareti i San Pedro, linawe ne ing kaluguran nang apostol o alagad ning Apung Ginu, at sininyalan ne, "Kutang mu nung ninu ya. Kutang mu nung ninu ya." Balamu pu kekatamu, potang ating milyari, ating mikasala, panintunan mu ninu kaya ya. E kami patudtud anggang e mu abalu. E pu makanyan e. So, ing gewa nang Juan, migkaya, sinandal ya kang Jesus at kitang na, Ginu, ninu ya, ngana. Ninu ya? At sinabi nang Jesus, tiltil ke king mangkuk ing tinape, at kaybat na nita ibie ke kaya. Nung ninung dinan ku kanini, iya ing amanuan ku. Sipsipan ku pu, obat anya sabian na ning Apung Ginu ita kang Juan, nanu sinabi nang Juan? Pintalan ne i Pedro, sinabi na kaya, Judas kanu, ngana. Nanu kaya ing milyari? E na sinabi ne pu, at least e mababanggit king ebanghelyo. Siguru, e mahilig keng tsismis. E mahilig keng tsismis i Juan. Nya, siguru, ken na sarili na. Pero ini sinabi nang katutuan Jesus a ini, at least, kening ebanghelyo dimdam tamu, atlu lang makibalu. Jesus, i Juan, a kaluguran nang Jesus, ampo pa i Judas Iscariote. Sinabi nang Jesus ing katutuan, at balu nang Judas, ne pu? Balu nang Judas ing katutuan. Ot kaya, ala yang depatan? Bakit kaya? Well, e tamu balu. Siguru nung atin yang gewa kanita i Judas, ala tamu ngeni. Ala tamung Semana Santa. Ne pu? At akit tamu kening malilyari ngeni, aliwa mu ing pupuntunan ning Apung Ginu ing tungkul king gewa nang Judas o ing gawa nang Judas. Atin yang pupuntalan. Uling kaybat neng binye ing tinape ning Apung Ginu kang Judas, sinabi na kaya, daptan mung marapal ing buri mung gawan. At anyang makua ne i Judas, atin yang sinabi ing Apung Ginu, ngeni, ngana, mipaligaya ne ing Anak ning Tau. Mipaligaya ne ing Dios kapamilatan na, at ing Dios paligaya ne ing Anak ning Tau. Anya pung pigugunaman keni, nanu kaya buri nang sabian neni? Mipaligaya ne ing Dios, kaybat magtaksil ya ining metung. Metung pung ikit ku keng kanakung pamangadi at pamigunam, ya pin ing lugud na ning Dios, e mu malyaring asabat, e mu malyaring apatuknangan. Pati na king pamagtaksil, yan maging dalan ya, bang kanita akit tamu, ing lugud ning Dios, e mu aputut. Alang nanumang kasalanan, alang nanumang dewakan a gawa na ning tau na malyari nang sabatan ing lugud na ning Apung Ginu. O ita pu, para kanaku, ing malalam a pupuntunan nang Jesus. At oyan mu naman, ya ing pekasustansya na ning kekatamung kasalpantayanan. Na kang Jesus, pepakit na ning Apung Ginu, ing lugud na ning Dios, e mu malyaring harangan. Na pati na ing pekamarok a gawa na ning tau, ini e na malyaring sabatan ing lugud na ning Apung Ginu. Kabang susundu tamu ining kekatang pamaglakbe, oyan, kaniting panaun na ning Kuaresma, oyan yan pu ing kekatang pansinan. Neng kai masisira tamu lub. Neng kai darayu tana king Apung Ginu. Kalupa nang Judas. Actually, Judas, anyang pisali ne ing Apung Ginu, mitinan ya pa mu ring kasaupan ban sumisi, ali pa? Sinisi ya. Anyang dekapan de Jesus, perusan de, pasakitan de, migbalik ya karetang pamuntuk da ring saserdote, matas a pari, at babalik na la detang pera. Babalik na la. At kaybat na nita, e da la buring kuanan, at least keta pung alben tamu, ne? Yeah. Passion of the Christ. Binalik na la. Kaybat na nita, nang milyari? Sinisi ya. O ne sinisi ya mu keng sarili na. E sinisi keng mamie lugud. E minta kang Jesus. Ing mamie lugud, ing mamie kaligtasan ampong kalayan. Jesus misan sinabi na karing kayang alagad, sabi na, ing katutuan, gawa na kang malaya. The truth will set you free. But then, we have to face and accept and admit the truth. At nanu ing katutuan? Jesus, sinabi na ing katutuan nandin, ing katutuan sasabian ku, ing metung kekayu, pagtaksilan na. Pero ing tutu na nini, e ya metung. Ne pu? Nung makananu i Pedro, sinabi nang makanyan ketang kaluguran nang disipulo ning Apung Ginu, "Kutang mu, ninu kaya yan? Ninu kayang magtaksila yan? Ne? Ninu kayang palpikasalang yan?" Kaybat keng Ebanghelyo, bandang tauli, sinabi nang Jesus, ne, "Keng puntalan ku, e ko makatuki." Uling dumalan yang kasakitan. Kaybat nanu sinabi nang Pedro? "Nu ka waring kawari mu itang Ginu, e ka makatuki." "Ah," ngana, "ibahin mu aku." Balamu mu makanyan. "Ibahin mu aku. Agyang bie ku, taya ke para keka." Linawe neng Jesus, "Tutu pin, taya me pin ing bie mu? Bayu ya tula ku ketang Texas nisiping mung bale, dininay mu na kung mekatatlu." Buri na sabian, ing magkanulu, ing mikasala kaya, aliwa mu i Judas Iscariote. Nune pati ya. Nya pung pigugunaman keni, Ginu, aku, nanu kaya ing mensahe mu kanyan kanaku? Ing pung meging mensahe kanaku, at least personally, potang banakit kang palpikasala, ngana ning Apung Ginu, ganakan mu dong kalupa me. E ka makiwangis kang Pedro, ninu ing makasalanan a yan? Ninu ing magkanulung yan? E ke kalupa yan, aku, taya ke ing bie ku. Pero king kamatutuanan, e naman tutu. Nya pin, i Pedro, matindi ya mu naman ing gewa na. E? Meging malaram ya pa. At isundu na itang kalaraman a ita. At ing kalaraman, ya pin ing kalaban na ning katutuan. Nya potang marakap ya ing Apung Ginu, sabian da retang menakit kaya, "Yan, kayabe ne naman yan, e ke man kakilala yan, ha? E ke man kakilala ing taung yan," ngana. Kalaraman. Okay? Pigkalulu neng Judas, i Jesus naman, ay i Pedro naman, metung yang malaram. Pero, e tala tuturu. Uli kanu potang tuturu mu, arapin deng kursilista kanita, ne pu. Tse kanu tuturu mu ing metung a palpikasala, pilan lang makaturu kaya? Deta kanung atlu, keka la makaturu. Makanyan, tuturu me, pero atlu la keka. Masanting yang pigunaman ini. Masanting yang arapan. Uling metung a katutuan papasyag tamu, kilub na ning misa. Ya pin ing katutuan palpikasala tamu ngan. E wari pu. E? Ya pin nandin, itang pinili kung gamitan tamu, ketang penitential rite, ya pin itang magkumpisal ku. Ba tang panamdaman ing katutuan, itamu ngan. Magumpisa kanaku, kekayu ngan. Tatanggapan tamu ing katutuan, palpikasala tamu. Palpikasala tamu. I Judas, merakap ya. Itamu, e tamu mu mararakap. E pu makanyan e. E tamu mu mararakap. Pero, palpikasala tamu ngan. At ing pamananggap na palpikasala ka, ing pamananggap palpikasala ku, that is the first step para bang kanita aligtas na ku ning Apung Ginu. Diyan pung kekayu. Buri meng saupan ing metung a tau. Halimbawa, buri meng saupan bang kanita kawanyan ne itang metung a office mate na mu. Kasi e na ne man asawa. At sabian na ka, "Ili yan na, e naman tutu yan. Naman tutu. Nang agawa mu?" Nung di-deny na. Nang agawa mu nung maglaram ya? Metung yang katutuan ini king kekatang bie. King kekatamung susundung pamaglakbe kaniting panaun na ning Kuaresma. Manakit tamung bayung bie nung arapan tala detang kekatamung pamikasala. Lalung-lalu na ing katutuan na palpikasala tamu ngan. Palpikasala tamu ngan. Mu pin, sabi ku, e mu pare-parehu ing kasalanan tamu. Pero palpikasala tamu ngan. At nanu ing mayap a balita? Yes, palpikasala tamu, pero alang patugut, yarap na kekatamu ning Apung Ginu ing lugud na. Nya e ka darayu. E tamu darayu. Lumapit tamu kaya. Ne pu. Lapitan taya ining Jesus a ini, na magdalang lugud na alang kayangganan. Metung ya pagnasan king Apung Ginu. Ya pin ing sumulung tamu king kayang lugud, sumulung tamu king pamibie-bie king katutuan. Atin ku pung buring lakuan a assignment kekatamu ngan, lalu na keni king parokya. Subukan tamu pung migunan. E mu potang bengi, nune kareng pandaratang a aldo, angga king daratang a Domingu ning Pamanyubling Mebie. Nang gawan tamu pu? Muna, mandun tang lugar a tahimik tamu. Lako yu pa reng kekong cellphones. Dumayu ko pa kareng kekong gadgets. Mandun kayung lugar wherein you can be in solitude, silence. At kaybat na itang manyad ta saup king Apung Ginu, subukan tamung mag-imagine at pigunaman na ing kekatamung pamilya, ing kekatamung parokya, dapot ang manakit tamung palpikasala, ita maging dalan ya ban akit taya at kilalanan ing sarili tamu. Subukan tamu pu na potang akakit tala reng palpikasala, then arapan ke ing sarili ku, kalupa ke. Kalupa keng palpikasala. Subukan tamu pung gawan. Ne? Subukan tang gawan. At kabang gagawan tamu ini, nung nanu man ing lunto karing kekatamung pamisip, nung nanu man ing pakit na ning Apung Ginu, bang kanita itang imaginan tamu nga ita ya kabud imagination maging tutu ya. Nung atin yang pakit ing Apung Ginu na dapat tang ibayu at arapan king bie tamu, manyad tang pasibayung sikanan at tepangan kaya. Bang kanita, magumpisa tang magprograma king bie tamu nung nanu ing gawan tamu. Bang kanita itang a-imaginan tang masanting a ita yang malyari king kekatang parokya. At palage ku pu, king saup na ning Apung Ginu, panamdaman tamu talaga sinubli tang mebie king Apung Ginu. Uling inarapan tamu ing katutuan at kapamilatan na niti, tinggap tamu ing alang anggang lugud a buri nang manatili ning Apung Ginu karing pusu tamu. At kapamilatan na nitang lugud a ita, karin tala akit a lupa ring kapatad tamu. Misan pu ating metung a istorya, lalakad ya ning metung a tau, ikit ne kanu i Buddha. Ne? Gautama Buddha, Buddha. Sabi na, "Babi, babi," ana kaya. Ausan ne pung babi. Siguru mataba ya, ne? I Buddha naman, anyang akit na, akit neng makanyan. "Diyos," ngana kaya. "Diyos. Diyos," ngana kaya. Migtaka yang makanyan ing tau. O tau sana ing Diyos. Ngana nang Buddha, "Ika ing laman na kasi ning pusu mu, babi," ngana. "Nya akakit mu ku, babi. Laman na ning pusu ku, nya pin ing Diyos. Nya balang akit ku, akakit ke ing Apung Ginu." Aduan taya pu siguru itang grasyang ita, ne? Bang kanita, ing kasalanan na ning metung a tau, e na buran ing image na, ing lupa na ning Apung Ginu. Karing kalupa tang tau, kayabe ne ing sarili tang. Amen. Kareting aldo, anu i Kristo manalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan na ning keyang pamailasa, manalangin tamu naman kambe ning kababan at lugud para karing kekatamung kasalanan. Anya tang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin ka king Getsemani at mipawas daya. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya para karing Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Deka pan daka anting metung a kriminal, para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalangin keka, manalangin kami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, lumapit ka sana king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malyaring dakal ke pamangailangan, e mi balung ipasyag, dapot balu mu la. At panigapu mi, ing saupan mu kami kapamilatan ning pamailasa na at kamatayan, Jesucristo a Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kaniting kekayu at kakung daun, matanggapan da pa ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mipnung pakalulu reting kekaming ain. Ikami sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan mi ing bie pangaku ra. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyaninag na kekami ing kayang pamailasa at pamanyubling mebie. Mararayig na ing dewakan kapamilatan ning kayang katapatan at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung kayang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin king banua, yampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang alalang kupas magsaya king arapan mu. Makianib ya sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngaming ngan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamikaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Ikang ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampo iting kalis ning kaligtasan. Lalu mi pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu kening ipakit na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kayapan pu kekayu. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dadagis nang sakit, inyang pang naging ipakarin king Kalbaryo, panalangin mi keka, O Ginu. Minum ke ngan sana king kalis ning tula king kekang karinan. Daratan da ka, Ginu, king balat ning kakung gamat. Sasamban da ka, Dios ku, magpayawa king langit ku. Ikang hera alula ning yatu at ning sikluban, kapasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramentu ning kaligtasan a ngeni bebabayu king kekaming sikanan, pagdala na kami sanang dake king kekang bie, mangga man king alang angga, iti ngan aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad mu pung announcement, bukas pu, Miyerkules Santo, ing tauling aldo na pu ning Kuaresma. Inya pu makayawad panabilin pu kareng sabla pung magpabasa, kareng karela pung pibale-bale, ing tauli pung aldo at tauling oras a pwede tamu pung pigunaman ing pasyun ning Ginu tamung Jesucristo, angga mu pung bukas, kapitangan bengi, agpang pu king utus na pu ning kekatamung Arsobispo at ning kabilugan a Santa Iglesia. Pakisabi pung mayap, makiabe tamu pu karing aktibidades at kapagmasusyan king parokya, lalung-lalu na pu manibat Huwebes Santo anggang Sabado de Gloria. Bukas pu, Miyerkules Santo, ing kekatamu pung misa at pamigunam, panimunan ne pung Father Jasper Sanita, at kayari na pu ning misa atin tamu pung limbun, ban pigunaman ing pamailasan ning Ginu tamung Jesucristo. Ing isulud tamu pu, kule maputi, ing kekatamu pung sulud. Kule maputi pu ing kekatamu pung imalan. Dakal pung salamat kekayu ngan. At buri ke naman pung pakilala, ini pung kayantabe na pung bishop, metung pu kareng kapatad tamung magsadya, magsadya ya. Magsadya ya pu para kayantabe na pung bishop, metung pu kareng malapit na pung mayari king pangayubug pu king seminaryo, i Brother Renz Cunanan. Palakpakan taya pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa masaya tane ngan daun, ume tana ngeni, kambe ning kapayapan na ning Apung Ginu. Salamat king Dios.